Pamiarsa, ring Buleleng sadurung pamargin SPMB warsane mangkin, kamargiang evaluasi sapisanan ngrereh selah pamargi sajeroning pemerataan kualitas saha daya tampung sekolah sajebag Buleleng. Dinas Pendidikan dan Olahraga Buleleng miwah DPRD Buleleng ngulengang indik kawentenan krama sane akehan milih sekolah favorit sane ngawinang siswane numpuk ring sekolah-sekolah perkotaan, raris sawatara sekolah ring kecamatan nenten kaurati sisiane. Ketua DPRD Buleleng Ketut Ngurah Arya nugesang, indik kualitas tenaga pendidik ring Kabupaten Buleleng ketanyane sampun imbang. Antuk punika, pemerintah daerah muatang nglaksanayang intervensi majeng sekolah-sekolah sane sepi paminat, nglintangin penincapan sarana mangdane madue daya saing. Tios pemerataan sekolah, DPRD taler nguratiang indik potensi penyalahgunaan perpindahan kartu keluarga sane dangan kapanggih ring penerimaan siswa baru. Perpindahan kartu keluarga mangdane maverifikasi pinih becik olih panitia SPMB. Sekolah kemarin kan banyak kan tidak divalidasi dengan baik, sehingga kan ada kecurangan-kecurangan. Kalau memang betul bapaknya tugas di kota, kan tidak mungkin dia akan ke tempat asalnya dia sekolah nanti. Itu boleh. Tetapi kan celah-celah inilah dimanfaatkan, sehingga banyak orang ada di KK kandung dan sebagainya. Ini sebenarnya harus diselesaikan dengan baik. Gitu loh. Memang kita sebenarnya tidak membatasi keinginan orang tua, mau sekolah-sekolah favorit atau apa. Tapi situasi seperti ini, karena memang dia bergerak dalam hitungan masih dari kawasan sekolah itu adalah sekolah negeri, tidak boleh. Tios punika, kakirangan tenaga pendidik kantun dados piambeng ring Kabupaten Buleleng. Rauh mangkin, muatang guru ring SD miwah SMP sawatara panyiuan diri. DPRD nyokong Disdikpora mangdane setata maprakanti sareng pemerintah pusat, mangdane Kabupaten Buleleng sida molihang penincapan formasi guru, pamargi inucap kabuatang antuk mastikayang pemerataan layanan pendidikan saha pemenuhan hak dasar anak-anak ring Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV.